ceramah agama sè bhâdhi èjhârâbâ'aghi sareng salèranèpon sè molja Kyai Haji Kholil Yasin dhâri Durjan Kokop, Bhângkalan, Jhâbâ Tèmor. Mongghu dâ' salèranèpon sè molja Kyai Haji Kholil Yasin, bâkto tor kahormadhân kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat. Nakhussu bidzikrihim, ajunan Kyai Haji Taufik Ibrahim sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Bahruddin Musawwir, jhughân sanget abdhina ta'dhimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Misbahul Munir, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Syihabuddin, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Syamsul Arifin Musawwir. Bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'dhim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppuh, binè' seppuh, secara khusus pemangku dhisa setempat. Alhamdulillah, hadir di tengah-tengah kita, ghi' ka'dinto Bapak Haji Lutfi, yang beliau juga merupakan salah satu anggota legislatif kita yang hadir pada kesempatan siang hari ini yang saya banggakan dan saya taati. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Haji Hasan Abdullah beserta keluarga besarèpon, sè ka'dimma è kasempadhân arè mangkèn abâdâ'aghi haul ketiga atau 1000 arè dâri wafatèpon almarhumah Hajjah Halimatus Sa'diyah atau almarhumah Riyama binti Rawi. Samoghâ'â sadhâjâ pamaosan, sadhâjâ sodâko sè èatorraghi dâ' ajunan ghânjhârânna èkèrèmmaghi sacara samporna dâ' almarhumah. Amin. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan bi' Allah kasempadhân mangkèn ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân saè asareng orèng-orèng saè. Mon bânnè kèng marghâ ètakdir bi' Allah, kaulâ sareng ajunan ta' kèra bisa alèngghi ka pangajiyân kadhi mangkèn. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn hadir ka pangajiyân nèka aslina bânnè kèng ghulâ bân sampèyan pèlak, bânnè. Bânnè kèng sampèyan sè rabu hebat, bhunten, kèng sampèyan sè rabu nèka èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Karna mon bânnè kèng kalabân partolongan Allah, kaulâ ajunan ta' kèra bisa hadir ka kanto. Èngghi napa èngghi? Bi-lebbi pas jhân-ojhân nga' ghi' bhuru. Bânnè salana ojhânna, salana acarana mè' sabâ' ka bâkto ojhân èngghi. Èngghi è Bhângkalan nèka, Kè Abdullah Sakhol Bhângkalan nèka andi' cicit, pottrana kompoy asmana Kè Haji Abdullah Sakhol. Beliau nèka cicit Syaikhona Kholil Bhângkalan. Mangkèn ampon tadâ' omor. Dhimèn ghi' bâdâna omor, nèka salah satu ulama keramat Bhângkalan. Bâdâ sèttong masyarakat acabis ka Kè Abdullah, "Kèyaè, nyo'on barokah." "Bâdâ ponapa?" "Dân kaulâ nyo'on barokana, abâdâ'âghina acara terro ta' ojhâna." Èjâwâb sareng Kè Abdullah, "Ghâmpang mon terro ta' ojhâna." "Ponapa, Kèyaè?" "Duwâ' mon terro ta' ojhâna." "Napa, Kèyaè?" "Sè partama, sampèyan maca Ayat Kursi nem kalè." "Oh, èngghi, Kèyaè. Sè nomer duwâ' napa, Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor, rèng." Artèna kadhi napa? Mon èsabâ' ka nambhârâ' èro jhâ' ojhân, ya ojhân, ka' èngghi. Bânnè kèng ta' nyarang. Kèng lakar kodhu ojhân mon nambhârâ' nèka èngghi. Èngghi, mangkana tinggal, tinggal torot. Tapè justru è Bhângkalan nèka bâdâ kèyaè seppo asmana terkenal Kèyaè Ontap. Kèyaè Ontap nèka waro' sampè' mangkèn durriyana dhâddhi ulama kabbhi. Kèyaè Ontap nèka dhimèn toman messen ka na' potona, "Cong, mon sèngko' budiyân matè, pas sèngko' èyaholè, sènga' pateppa'aghi ka ojhân." Nèka, Pa', messen èpateppa'aghi ka, alhamdulillah, Pa' Haji Hasan ta' osa messen, ojhân dhibi' mangkèn. Apa-napa Kè Ontap nèka mè' messen teppa' ka ojhân, ternyata mangkèn bi' na' potona sampon èteliti, bâdâ sèttong hadis, sè hadis nèka menyatakan sala sèttong tempat bân bâkto du'a nèka bi' Allah ta' ètolak, du'a nèka ètarèma inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân kadhi ghi' bhurun. Mangkana messen sènga' pateppa'aghi ka ojhân. Jhâ' kèyaè rajâ nèka, Pa', makè ojhân rammè sè hadir èngghi. Mon ghulâ bân sampèyan pas teppa' ka ojhân, amolaè ghi' lagghu sampè' lem-malem pas ojhân ta' ambu, ya karo ghulâ entar bi'-dhibi'ân èngghi. Tapè alhamdulillah mangkèn sala teppa' ka ojhân ajunan hadir kabbhi nèka nyamana tekka hajhât. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Orèng sèdhâ sè bâdâ è alam kobhur nèka èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Bâdâ sè adhâbuwâghi, "Illa kal ghariqil mutaghawwas." Orèng sèdhâ sè bâdâ è alam kobhur ka'dinto persis padâ bân orèng takellem è tengnga tasè'. Ponapa artèna? Orèng takellem è tengnga tasè' nèka parlo partolongan dhâri orèng sè bâdâ è tèngghângan. Maka orèng sè sèdhâ bâdâ è dhâlem kobhur, bân arè, sèyang malem, bân bâkto, atè'-dhântè'an bhântowan dhâri orèng sè ghi' bâdâ è dhâlem dhunnya ka'dinto. Bân bhântowan nèka lo' sadhâjâ paraddhu. Padâ bi' orèng takellem. Orèng takellem nèka parlo bhântowan, kèng ta' padâ sè èkaparlo bân orèng sè ghi' bâdâ è tèngghângan nga' ghulâ bân sampèyan. Nga' ghulâ bân sampèyan nèka parlo napa'a bhâi, èbhânto pèssè nèka cokop, èngghi napa èngghi? Napa'a bhâi parlona pèssè nèka cokop, amantana berri' pèssè cokop, sakè' èberri' pèssè, ollè pendhâ sè sakè' èngghi. Abinèya berri' pèssè pendhâ. Poko'en kabbhi kor berri' pendhâ, berri' pèssè nèka cokop mon ka orèng sè bâdâ è alam dhunnya nèka. Kèng mon orèng takellem, makè la bâdâ è dhunnya, pèssè nèka ta' paraddhu ka èngghi. Takellem ayep-lèyeppan mènta partolongan, pas èberri' pèssè 3 juta, pas kerennengan kabbhi, nyellem ta' abâli kèya ka èngghi. Ta' sampèyan makè kerennengan, pas èberri' 10 juta, èpèkol ka èngghi. Kèng mon rèng takellem, jhân bânnya', jhân ta' endâ'. Napa sè èghellem? Dinah, soka'an parèngè ban bekkas, adâ' arghâna, ta' paraddhu ka ghulâ bân sampèyan, èberri' ta' endâ', èghâbây napa? Kèng mon rèng takellem justru ban bekkas sè èpènta. Aponapa? Karna bisa masalamet abâ'. Padâ bân orèng sèdhâ. Ta' parlo kobhurân èkèjhingè nèka. Ta' parlo kobhurân èberse'è. Sè lebbi penting dhâri ka'dinto, kèrèman Yasin, kèrèman du'a, bân bâkto, bân arè dhâri kaulâ ajunan sè bâdâ è alam dhunnya ka'dinto. Mangkana kadhi mangkèn nèka biaya bânnè kèng ta' rajâ ka'èngghi. Terop, sound system, kameramen, dhâ'ârân, kèng nèka ta' sia-sia ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka almarhumin almarhumat sè ampon sèdhâ. Allahumma. Pas èkèrèmè Yasin, èkèrèmè Fatihah, ajunan ghellâ' maca Yasin, maca Fatihah. Ontongnga, sampèyan mangkèn sè ontong rajâ sampèyan nèka. Karna sampèyan nèka mangkèn maos Yasin ghellâ', maos tahlil, maos Fatihah. Salaèn èkèrèmmaghi dâ' ka almarhumah Halimatus Sa'diyah, rèng seppona ajunan sè sèdhâ padâ mèlo. Amin, Ka'. Èwa' du'aaghi cengngeng sampèyan. Nyèpa-teppa' ka rèng apa dinna' dhi sèwan. Rèng seppona sampèyan sè sèdhâ. Makè ta' èkhosossaghi ghellâ', mèlo secara langsung. Aponapa sebab? Karna tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Mon ana' os-maos, rèng seppo nèka ta' osa khosos mon bi' ana', Ka'. Ta' osa khosos, aghili dhibi'. Aponapa sebab? Ajunan lambâ' sè onèng ngajhi kèng bi' rèng towa èpangajhi. Ajunan lambâ' sè onèng Fatihah kèng bi' rèng towa èbâ' ka kèyaè. Mangka mon mangkèn ajunan maca Fatihah, maca Yasin, ta' osa khosos mon ka rèng seppo, Ka', aghili dhibi'. Mangkana sè palèng ontong mangkèn sampèyan nèka. Ta' osa madâteng terop, ta' osa ngonjhâng kèyaè, ta' osa madâteng sound system. Alèngghi èparèngè dhâ'ârân, èberri' berkat, dusana sampèyan èsapora, rèng seppona ghi' èkèrèmè ghânjhârân. Mangkana sampèyan ta' osa nangghâ' pangajiân, Ka'. Entar ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Ya. Ya, jhâ' modhâlla tadâ' ghânjhârânna rajâ, Ka', èngghi. Kèng karo sè rogi sè ngoca' amèkan, piye palo èonjhâng kèya èngghi. Bhunten, ontong sampèyan nèka, mangkana hadir mangkèn nèka tinggal sakejjhâ', Ka', makè lesso torè jâ-kajâ, makè bânnya' karèpotan ètingghâllaghi, mandhâr fadilana ghânjhârân long-polong ghân dhiddhi' nèka mè' pola nèka sè dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan salamet è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka hebatta mon dhâri na' poto. Mangkana, èman ka'dimman ulama nèka, tabungan sè palèng saè dhâri manossa nèka, na' poto. Nèka tabungan sè palèng saè. Mangkana pong ghi' sehat, pabânnya' pottrana. Pasaè pottrana. Pottra nèka mon saè, rèng seppo nèka, bilâ'â saos bâdâ è alam barzah. Ta' kèra èsèksa, ta' kèra calaka, mon na' poto bâdâ sè adu'aaghi. Mangkana mangkèn pas bâdâ orèng sè adhâbuwâghi, pangèrèman Yasin, ngèrèm tahlil, ngèrèm Fatihah ka orèng sè ampon sèdhâ, ta' dâpa' ca'èpon. Mangkèn bâdâ sè adhâbu sanèka, ta' dâpa'. Ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil nèka ta' dâpa' ka orèng sè sèdhâ. Kaulâ mon apidato è Bhângkalan, è Bhângkalan nèka sè bâdâ, bâdâ sèttong kèyaè andi' pondhuk rajâ, ustad tugasna menyebar man-ka'dhimman, nèka sè aberri' pemahaman bahwa orèng nèka ta' bisa ngèrèm ghânjhârân ka orèng matè, ta' dâpa' ca'èpon. Kaulâ mon apidato è dhing nèka bi' kaulâ kabâlâ. Kaulâ nèka toman ètelpon orèng Malaysia, "Tad, dân kaulâ ngèssè'è pulsa." Maso'na panten, tèngghuwâghi. Ètèngghu HP, 50.000 èssèna, Ka'. Dhâri Malaysia pulsa ka Madhurâ 50.000 dâpa'. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân ta' dâpa'. Masa' malaèkat pas kala'a ka pulsa jâ, Ka', èngghi? Mè' cè' sarana ghâllu. Ya ghâllu-ghâllu la. Endâ' bâdâ èpaburu ayat hadis ta' apal sampèyan. Palèggu'-lèggu' bâdâ ngoca' ta' dâpa' pulsa mè' maso' cong la kowa bi' sampèyan èngghi. Gus Dur toman ètanya'aghi, "Gus, orèng ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil ka dâlem kobhur, masa' dâpa' ongghu, Gus?" Ca'na Gus Dur, "Èngghi dâpa'." "Mè' pangghi jâ' dâpa', Gus?" "Jâ' rèngan kaulâ mon ngèrèm Fatihah lo' toman èpabâli rèya." La, eppos nèka pegawai negeri, pegawai negara nèka mon rèm-ngèrèm ta' dâpa' abâli, Ka', èngghi. Masa' malaèkat rohmah tokang ghibâna bismillah, tahlil, Yasin kaulâ sampèyan ta' dâpa' ta' èpabâli, Ka', èngghi. Èngghi, mon dhâ-padâ maèn kal-akalan, Ka'. Mon dhâ-padâ maèn kal-akalan, bhunten dâpa'. Lho, ca'èpon bâdâ ulama sè adhâbuwâghi ta' dâpa'. La, ulama sè adhâbuwâghi ta' dâpa' nèka mon bânnè è dâlem tello' parkara nèka. Mon maso' ka sala sèttongnga sè tello' nèka ulama ta' ikhtilaf. Karna mangkèn nèka justru sè èantemmaghi ka kaulâ bân sampèyan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nèka sè èkabâlâ pendapat Imam Syafi'i, sè Imam Syafi'i nèka pernah apendapat ta' dâpa' orèng ngèrèm ghânjhârân ka dâlem kobhur. La, sè ta' dâpa' nèka mon tadâ' dhâri sala sèttongnga sè tello'. Mon bâdâ sala sèttongnga sè tello', dâpa', Ka'. Nyono', adâ' mang-mangan polè nè. Sè partama, ulama sè khilaf ta' dâpa' nèka ponapa? Pèrengngaghi. Sè partama, ulama sè adhâbu ta' dâpa', mon sè maca du'a, mon sè ngèrèm Yasin, mon sè ngèrèm tahlil, nèka bânnè pottrana dhibi'. Mon pottrana dhibi', nyono'. Lèngghi, tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Mon dhâri na' poto ka rèng seppo nèka, ca'èpon ghellâ', ta' osa khosos. Sampèyan asolat, aghili ghânjhârânna, Ka'. Sampèyan kèng maca Yasin biyasa. Aghili ghânjhârânna ka rèng seppo. Mon ka rèng seppo nèka ta' osa khosos. Dâpa'. Anapa sabâb? Polana kaulâ ajunan tadâ' sè onèng ngajhi kacuali bi' rèng seppo lambâ' sè jelas ènggi? Mangkana poto nèka torè pasaè, na' poto nèka pabhâghus. Karna mon na' poto nèka saè, Ka', ta' kèra kadhi mangkèn karo kèng aholan, Pa'. Bapa' Haji Hasan nèka bân bâkto sè adu'aaghi rèng seppona, ènggi napa ènggi? Bân lastarè asolat èdu'aaghi, bân taon èbâdâ'aghi acara, nyèbuna mangkèn ghi' rajâ kadhi mangkèn. Nèka mon na' poto sè saè. Bân bâkto mon na' poto saè. Pa' Hasan Abdullah nèka bânnè karo mangkèn tok, bân bâkto adu'a ka rèng seppona. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka bân bâkto bâca. Mon lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân. "Astaghfirullah li wa liwalidayya, astaghfirullah li wa liwalidayya." Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè. "Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi." Mon embu' matè kèya, tambâi. "Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi." Majhâdhi' matè kèya tello'. Sebbhut nyamana ma' lè noro', Ka'. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa satuki wa misnari, astaghfirullah li abi. Sapora tako' nyamana bâdâ sè padâ kèng conto nèka, Ka', èngghi. Bânnè tako' nyengghu adu'aaghi sampèyan sè ghi' odi', bânnè, Ka', èngghi. Kèng conto. Mon na' poto nèka ulama sepakat dâpa'. Nèka. Dhâddhi ulama sè adhâbu ta' dâpa', mon kèrèman ghânjhârân nèka bânnè dâri na' poto. Mon na' poto dhibi', dâpa', Ka'. Sè nomer duwâ', ulama sè adhâbu kèrèman ghânjhârân Fatihah, pamaosan nèka ta' dâpa', mon ta' èbâca è attas kobhurânna. Mon èbâca è attas kobhurânna, ulama nèka adhâbu dâpa'. Jelas, èngghi? Jelas? Nèka bâdâ hadis, ya. Ca'èpon ulama, sèttong bâkto Kanjeng Nabi nèka toman pernah mangghi kobhurân, sè kobhurân ka'dinto duwâ' èsèksa kabbhi sareng Allah èssèna. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi pas èmondhuttaghi pappana korma. Pappana korma nèka èsèbâ' dhâddhi duwâ', bi' Kanjeng Nabi pas ètaccekkaghi è attas kobhurânna. Karna Allah nèka adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Setiap bu-tombuwân odi' nèka maca tasbih ka Allah. Nèka bhungka'an. Nèka ta' ambu, "Subhanallah, subhanallah." Bhungka'anna pao, nèka ta' ambu, "Subhanallah." Kèng ghulâ bân ajunan ta' mèreng. Karna mon mèreng ta' kèra pernah neng è roma kantong. Mon pas pao nèka sèyang malem, "Subhanallah, subhanallah." Insyaallah èjhuwâl romana èngghi. Èngghi. La, dhâddhi setiap bu-tombuwân odi' nèka maca tasbih ka Allah. La, Kanjeng Nabi mangghi duwâ' kobhurân, duwâ' kobhurân nèka èsèksa. Polana duwâ' kobhurân nèka èsèksa, akhèrra bi' Kanjeng Nabi pappana korma nèka èsèbâ' dhâddhi duwâ', ètaccekkaghi è kobhurân sèttonga, ètaccekkaghi è kobhurân sèttonga. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Salama pappana korma rèya ghi' odi', è dâlem kobhur sè duwâ' nèka sèksana èparèngan bi' Allah kalabân berkat tasbihna pappana korma." Dhâddhi, salama pappana korma ghi' odi', ghi' becca, ghi' ta' kerrèng, maca tasbih ka Allah. Ghârâ-ghârâ tasbihna sè è dâlem kobhur nèka èparèngan sèksana. Pappana korma, Ka', maca tasbih, ètaccekkaghi è attas kobhurân, sè è dâlem kobhur sèksana èparèngan. Napa-napa polè manossa manjheng è attas kobhurân, nèngkong è attas kobhurân, bânnè akemmè. Manèngkong bâriyâ pas nancel sampèyan, Dik. Napa-napa polè manossa, tatangghâ, orèng, pas manjheng è attas kobhurân, nèngkong è attas kobhurân, maca Yasin, maca Kulhu, ta' dâpa'a. Pappana korma bâdâpa, manossa jhung dâpa'an polè. Keterangan nèka ètolès dâlem kètab I'anatut Thalibin sareng Sayyid Abu Bakar Syatho. Mangkana ta' osa dhingan polè. Mangkana mon ka kobhurân, Ka', mon bâdâ acara haul bhuju', kan kobhurân èberse'en. Maka panjhennengngan mon aberse'e kobhurân nèka, rebbhâ sè bâdâ è attas kobhurân nèka sè jhâ' berse'e. Dhâddhi mon èberse'en, rebbhâ sè laènna saos. Mon sè bâdâ attas kobhurân jhâ' berse'e. Mangkana orèng lambâ' mon nyalasè, kapan marè maca Yasin kan pas metthèk kembhâng, pas ètaccekkaghi kassa'. Nèka noro' hadis ghi' bhuru kassa'. Anapa? Mon bâdâ dhi'-odi'ân è dâlem attas kobhurân, è dâlem kobhur nèka rèngan sèksana marghâ tasbihna bu-tombuwân nèka. Mangkana mon sampèyan andi' kobhurân orèng sèdhâ, jhâ' sampè' è attas kobhurrâ nèka gundul, jhâ' sampè'. Bu-tombuwi, Ka', bherri' bu-tombuwân. Sè nè'-kènè'an, jhâ' temmènè bhungkana nyèyor èngghi. Mon bânnè toko bisa empat, pas èbherri' sè rajâ, ma' lè tasbihna cè' rajâna rè, ko'. Bhungkar makè kobhurrâ bânnè karo. Jelas, èngghi? Jhâ' sampè' gundul kobhurrâ, Ka'. Bherri' bu-tombuwân. Mangkana, setiap kèyaè nèka pastè è bu nolo kassa' bâdâ bhâng-kembhângan, ca'-lèca', bâdâ lang-lalangan. Sanèka, kassa' sè èkaparlo tasbihna. Dhâddhi, orèng nèka os-maos è attas kobhurân nèka dâpa' ka sè è dâlem kobhur. È poko' ontong orèng seppo, mon pas andi' na' poto, na' potona pènter ngajhi, bân lem Jum'at, bân lem Salasa èentarè ka kobhurân èmaca'aghi Yasin, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Coma mangkèn nèka jhâ' zaman maju, Ka', èngghi. Lo' padâ bi' zaman lambâ'. Ri'-bâri'eng bâdâ tellasan è compo', lem tellasan è masjid nèka bâdâ atakbiran sowarana cè' nyamanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Penasaran polana sowarana cè' nyamanna, ètegghu ka masjid èentarè. Kapan dâpa' ghu bâdâ orèng HP-na ètompangngaghi ka mik, Ka'. Kèr-pèkkèr sangghulâ mangkèn zaman la modern, nyaman mon nyalasè keppang ta' ollè ngajhi, pas ngèbâ HP, Bu. Ya, Pak, ko' ngajhi dhibi' ta' tao. Lagi dingngaghi, Pak, ko'. Tek Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ca'na bapa' ngèbâ, ma' kèrèng la nyaman tang ana' sè ngajhi jâ' èko. Ca'na malaèkat jâ' engghudhu acèthak jâ' èko. Ajâ bânnè ana'na kakè, ta' kèng marghâna kakè, jâ lambâ' karo aghâbâyâ ana' ta' mangajhi ana' èngghi. Kèng mon ana'na onèng ngajhi, insyaallah bânnè HP sè èpangajhi, pottrana sè entar ka kobhurân dhibi', insyaallah kaulâ ajunan termasuk dhâddhi jumlana orèng sè padâ salamet. Amin, Allahumma. On, nèka sè nomer 2. Napa sè nomer 3 ghi' buru, Ka'? Kaloppaè. Dulat. Napa? Mon bânnè pottrana. Nèka ulama sè adhâbu ta' dâpa'. Sè nomer 2, ulama sè khilaf adhâbu ta' dâpa', mon ta' èbâca ka attas kobhurânna. Mon èbâca ka attas kobhurânna, Ka', ulama sepakat dâpa'. Èkiyassaghi dâ' ka ka'-bhungka'an saos bisa maringan, napa-napa polè orèng maca attas kobhurân ta' dâpa'. Sè nomer 3, ulama sè adhâbu ta' dâpa' nèka, termasuk pendapat ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Imam Syafi'i, nèka mon bâdâ orèng ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil, ngèrèm Fatihah, ngèrèm Kulhu, ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotop kalabân du'a, ulama nèka sepakat dâpa'. Sampè' Imam Syafi'i adhâbu dâpa'. Dhâddhi Imam Syafi'i sè adhâbu ta' dâpa' nèka mon ta' ètotop kalabân du'a. Lha nèka bi' orèng ro-moro pas èkabâlâ. Jhâ' Imam Syafi'i dhibi' adhâbu ta' dâpa'. Orèng kadhur mè' pas ngèrèm tahlil, noro' sapa? Kan sanèka terkadang èantemmaghi pendapat nèka, padahal pendapat nèka sè èdhâbuwâghi Imam Syafi'i ta' dâpa' mon ta' ètotop kalabân du'a. Dhâggi' marè pangajiân kan ètotop bân du'a. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم وخصوصا إلى حضرة الروحة المرحومة حليمة السعدية وأصولها وفروعها وأهل سلسلتها وإلى جميع من انتسب إليها. اللهم اغفر لهم. Kan ètotop sanèka dhâggi', èngghi napa èngghi? Lah, mon ètotop nèka ulama sepakat dâpa'. Mangkana panjhennengngan, mon malem Jum'at, malem Salasa, maca Yasin è po'-compo', maca Kulhu, maca tahlil, emba' èkèrèm, mattowa èkèrèm, tarètan èkèrèm, ghuru èkèrèm, ma'lè dâpa' totop kalabân du'a. Tar, ghulâ ta' apal Allahumma taqabbal wa ausil nèka ta' dâpa' ghulâ, ta' apal. Jhâ' lambâ' adâ' kèyaè. Mon sampèyan ca' Arab ta' apal, ca' Madhurâ padâ. Karna Pangèran nèka ngartè, Ka', èngghi. Kèng abhâsa. Bânggi jhâ' ka Pangèran nèka. Pangèran, abdhi dhâlem nyo'on dâ' ajunan, pamaosan ghi' bhuru padâpa'aghi dâ' sadhâjâ asma-asma sè ampon èsebbhut. Mon ta' onèng abhâsa, iyâ jhâ' abhâsa pal ta' tao, Ka', èngghi. La ju'-toju', du-padduna langghâr, koccana pamèrèng. Malè ètemmo bi' malaèkat jhâ' ta' tao sakalè. Iyâ, la san-mèsan pala ta' tao, Ka', èngghi. Yah, ghâbâlâ, Pangèran. Ghi' bhuru sè èbâca jhâ' padâpa'aghi ka emba, yâ. Embu' ro polè pamèlo. Tarètan duwâ', sè matè Pontianak sèttong, Pangèran, sèttong. Pas terros bâdâ Majâdhi' ro polè. Sè matè tabra'an dâ' sataon. Ajo bherri' kèya Pangèran dhiddhi'. Sènga' lho. Enjâ' can malaèkat jhâ' èpakepprok ka ngaraè ko. Kèng bhunten, Ka', dâpa', Ka'. Padâ, totop kalabân ca' Madhurâ padâ, manabi ta' onèng bhâsa Arab. Sè pentèng du'aaghi ka Allah. Dhâddhi noro' du'a nèka adâ' sè mustahil. Karna ketika adu'a ka Allah, "Wa yas'alunaka," napa? Ketika kaulâ sareng ajunan ka'dinto adu'a ka Allah, maka setiap du'a ka'dinto sareng Allah èsambhâdhâni. Maka ketika tahlil, pangèrèman Yasin, pangèrèman Kulhu nèka bi' ulama ikhtilafaghi, ketika ètotop kalabân du'a, maka noro' dâ' ka du'a nèka bhâkal ijabah sareng Allah. Amin, Allahumma. Mangkana mangkèn kan sampèyan bânnè pottrana almarhumah Hajjah Halimah, kan bânnè, ta' èngghi? Sampèyan mangkèn kan bânnè è attas kobhurrâ almarhumah Hajjah Halimah, kan èngghi? Cuman dâpa' makè bânnè è attas kobhurrâ mangkèn, makè sampèyan bânnè pottrana dâpa', apa-napa? Polana dhâggi' ètotop kalabân du'a. Mangkana ta' osa mang-mang polè, Ka', dâpa'. Mon pagghun bâdâ sè ta' parcajâ jhâ' dâpa', la torè matè ghulâ sè atahlillaghi nèngghi. Mon ta' dâpa' abâli polè kanto èngghi. Kèng mon dâpa' jhâ' aghuliyâ nèngghi. Insyaallah ta' kèra abâli kèya. Berarti dâpa'. Pon, nèka sè partama. Dhâddhi faidana haul mangkèn nèka dhâddhi du'a dâ' ka almarhumin almarhumat, sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan mangkèn padâ èsapora. Amin. Secara khusus, almarhumah Hajjah Halimatus Sa'diyah otabâ almarhumah Riyama binti Rawi, ka'dinto mangkèn ampon èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bânnè ghulâ sè ngabâlâ, Kanjeng Nabi, ghulâ kèng madhâpa' tho', Ka'. Mangkana ghulâ mangkèn bângal nyaksè'è, almarhumah Hajjah Halimah nèka orèng salamet è ajunan Allah. Aponapa sabâb? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ummati ummatun marhumah." Tang ommat jâ ommat sè èkanèserrè Allah, ta' padâ bi' ommat-ommat nabbhi laèn. "Tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal." Bâdâ ommat Nabbhi Muhammad nèka maso' ka kobhurân bânnè karo ngèbâ dhusa, padâ bân ghunong dhusana. Èngghi sakèng dhâri bânnya', Ka'. Tapè, "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Kèng kalowar dhâri lem kobhur, dhusana bersè tadâ' sakalè. Ka' kamma nèka? "Bi du'ail ahya." Kalabân du'ana sè odi' along-polong nèka èngghi. Mangkana, alhamdulillah, mangkèn Bapak Hasan Abdullah èmot dâ' ka orèng seppona, dâ' sadhâjâ almarhumin almarhumat, mandhâr bi' Allah sadhâjâ ghânjhârân, sadhâjâ pamaosan, sadhâjâ sodako èpadâpa'a kalabân samporna, sehingga almarhumin almarhumat sè bâdâ è lem kobhur sareng Allah èpasalamet bân èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ sampè' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Aponapa mè' penting orèng è lem kobhur ka'dinto èdu'aaghi? Bâdâ sèttong hadis, sè hadis nèka ètolès dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kènga'è orèng bângkès, bângkès kan, ghi? Kènga'è orèng bângkès kadhur. Kobhurân nèka tamaso' awwalla tempat dhâri pan-saponapan tempat akhèrat. Mangkèn nèka orèng ghi' tadâ' sè maso' ka akhèrat. Adâ', è lem kobhur kabbhi mangkèn. "Faman salima minhu," kènga'è orèng bângkès. Orèng mon salamet è lem kobhur, "fama ba'dahu aisar," maka samarèna kobhurân orèng nèka jhung nyamanan polè. Tapè, "faman lam yanju minhu," kèng mon è lem kobhur orèng nèka la èsèksa, "fama ba'dahu asyad," maka samarèna è lem kobhur orèng nèka jhung nyèksa'an polè. Artèna, kobhurân nèka ra-tora. Mon orèng è lem kobhur nèka salamet, sowarghâ ghu'-lagghu' nèka. Mon orèng è lem kobhur nèka calaka', naraka ghu'-lagghu' nèka. Mangkana du'a kaulâ bân sampèyan, "Allahumma ij'al quburahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran." Ya Allah, emba'-emba' kaulâ sè sèdhâ, kobhurna padhâddhiyâghi kobhurân kebbhun sowarghâ, bân kobhurna jhâ' padhâddhiyâghi jhurângnga naraka. Anapa sabâb? Mon è kobhurân la ollè nè'mat sowarghâ nèka. Mon è kobhurân èsèksa, naraka. Partanya'anna, dâ' remma mon pas rèng seppo kaulâ ajunan mangkèn sè sèdhâ èsèksa è lem kobhur, berarti rèng seppo kaulâ ajunan bhâkal maso' naraka. Ontongnga ommat Nabbhi Muhammad nèka sè odi' bisa nolongè orèng sè ghi' bâdâ è lem kobhur. La nèka ontongnga. Ompama rèng seppo kaulâ ajunan èsèksa sareng Allah mangkèn ta' èparèngè nè'mat, maka ketika èdu'aaghi ketika ka'dinto, dhusana bi' Allah èsapora, pas èghântè'è nè'mat. La ketika la nè'mat è lem kobhur, sè asalla kodhuna maso' naraka bi' Allah pas èobâ èpadhâddhi maso' sowarghâ kalabân du'a panjhennengngan sadhâjâ, kalabân kèrèman ghânjhârânna panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi, budiyân mandhâr bi' Allah ta' osa terros naraka. Mon ghuru dân kaulâ adhâbu, aslina orèng Islam nèka maso' naraka ta' abit. Nèng pèttong arè. Dhâddhi orèng Islam nèka maso' naraka nèng pèttong arè. Mon bâdâ orèng maso' naraka lebbi dâri pèttong arè, nèka bânnè orèng Islam jâ, pon. Karna orèng Islam nèka bângkèt palèng abit nèng pèttong arè. Aramè' bhunga, sakejjhâ' ghâllu, Ka', nèka. Macem bâdâ sè adaftar sampèyan. Kèng dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Kèng saarè è naraka nèka padâ bân 1000 taon è bitonganna arèna sampèyan. Dhâddhi, mon orèng maso' naraka pas eppol pèttong arè, berarti 7000 taon bâdâ è narakana Ghustè. Mandhâr salamet, Ka'. Mandhâr ta' terrosa ka naraka. Mandhâr ka sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Ta' kèra kowat kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra kowat, jelas ta' kèra kowat. Kèng bi' Allah mandhâr èpasalamet. Èngghi nga' mangkèn majelis nèka long-molong ghân dhiddhi' sengkè' jâ-kajâ, ngantok pagghun mangkat èngghi. Nèka ghân hadir sampèyan mangkèn nèka èsapora dhusana, Ka'. Èngghi, mala bâdâ dhâbu, "Ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Sebelum berangkat dâri compo', sebelum atèngka, dhusana la èsapora. Mangkana dhâggi' ajunan ghubâr, "Qumu maghfuran lakum." Molè-molè kabbhi, dhusana la èsapora. Malaèkat nèka ca'èpon adhâbu, "Pangèran, jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhi tanèyan." Arapa malaèkat? Abâ-bâdâ è tengnga bânnè kèng ngajhiyâ. Kèng penasaran polana koca' Tad Holil ghântheng sè dâri Bhângkalan. Arapa, Bu'? Iyâ, mon raddhin ta' naghin kodhungè ghulâ, Bu'. Kadhi napa jawabanna Allah? "Humul qaum la yasqa bihim jalisuhum." Pokok la alèngghi apolong ka'dinto. Entah ka' kanto bânnè kèng ngajhiyâ. Kèng atana' nolongè, atana' nolongè maddhâ jhuko'. Polana jhuko' la marè pas kalowar kabbhi ma' lè nyagu. Ètemmo bi' malaèkat, Bu', sampèyan, Bu'. Kèng bhunten karna la hadir kanto, mangkèn kèng niat nolongè alako, ta' niat ngajhi. Kèng mangkèn pas mèrengngaghi, pagghun èsapora dhusana. Allahumma. Mè' pola, Ka', mè' pola kadhi nèka, ghân dhi'-dhiddhi' ta' èsaghâressa. Sengkaè jâ-kajâ mè' pola nèka èlong-polong dhâddhi amal kaulâ bân sampèyan bisa maso' sowarghâna Allah. Amin. Pon, dhâddhi sè partama haul nèka dhâddhi du'a dâ' ka almarhumin almarhumat, secara khusus almarhumah Hajjah Halimatus Sa'diyah, sareng Allah èsapora mangkèn dhusana. Secara umum, sadhâjâ dhusana bângaseppo ajunan sè ampon sèdhâ, padâ èkèrèmè ghânjhârân mangkèn. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. Sè nomer dua, ponapa faidana haul? Nèka kan faidah sè abâli ka mayyit, ènggi. Faidah sè nomer dua, abâli ka Bapak Hasan Abdullah. Kamma Pak Hasan mangkèn? Dâlem kamma? Oh, nèka. Oh, nèka rajin lagi. Bâdâ pottrana nèka. Ta' nèng ros-terrossaghi apa capo' bâdâ tanya, bâdâ sè binè' pottrana, bahaya nè. Hah? Bâdâ sè omor 20 kan? Pon. Dhâddhi nèka èsapora mangkèn. Dan kaulâ bângal nyaksè'è nèka èsapora bân ollè nè'mat. Anapa? Kanjeng Nabi sè adhâbu. Sè nomer dua, mon bâdâ orèng odi' adu'aaghi orèng sèdhâ, maka na' potona sè odi' nèka mangkèn sareng Allah ètolès bân ècatet kalowarga sè ngabhâktè ka orèng sè ampon sèdhâ. Lha iyâ, Bu', ènggi. Bânnè kèng polana ètabèr, kèng polana sè acaramah nè'-kènè', Bu'. Bâ' ta' èkatèla ènggi. Yâ sanèka, èberri'i korsè la pas lega. Lorga. Padahal bânnè kèng rajâ korsè, kèng orèng kènè' ghâllu nèka ènggi. Karna ghulâ nolè pangajiân è Mekkasân nèka ta' ètemmo orèng nèka nolè. Ontong ghi' buru ghulâ kèng polana pajungan. Jhâ' ta' pajungan padâ èlang jhâ' nong kanto nèka. Pon. Sè nomer dua, abâli ka kalowarga. Bapak Haji Hasan Abdullah bân sadhâjâ pottra-pottrana, sadhâjâ mangkèn sè usaha untuk acara haul Ibu Halimah nèka, bi' Allah ètolès raka sè alako saè dâ' ka rajhi, pottra-pottrana ètolès na' poto sè ngabhâktè ka orèng seppo. Ca'èpon pasèra? Kanjeng Nabi. È dâlem Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali nolès hadis dâri Ibnu Sirin, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innar rajula la yamutu walidah wa huwa 'aqqin bihima, fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin." Kèngaè rèng Bângkès Kadur. Ommat Nabi Muhammad nèka bâdâ sèttong orèng lakè', sè orèng lakè' otabâ orèng binè', intina bâdâ sèttong pottra, sè pottra nèka korang ajhâr ka rèng seppo, pottra nèka masakè' ka rèng seppo, pottra nèka lambâ' ta' andi' kalakowan sè masenneng ka orèng seppo, masakè' ètto', mangkèn rèng seppona ampon sèdhâ. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima." Kèng saamponna rèng seppo sèdhâ, bi' ana' bân bi' kalowarga sè odi' pas èdu'aaghi sè sèdhâ nè. Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Maka ana' sè korang ajhâr ka rèng towa ghi' odi'ing. Kèng kapan sèdhâ rèng towa pas èdu'aaghi bi' ana', maka ana' sè korang ajhâr nèka bi' Allah ècorèt pas ètolès ana' sè ngabhâktè ka orèng seppo. Kalabân catatan, ketika sèdhâ èdu'aa, hebat ta' hebat? Jelas ta' jelas? Dhâddhi mangkèn kalowargana dhâri almarhumah Hajjah Halimatus Sa'diyah, ompama lambâ' toman ngaghungè kakalèrowan, kèng mangkèn èdu'aaghi, maka sadhâjâ kakalèrowanna bi' Allah èsapora, bân èobâ kasala'an nèka ètolès kalabân kabhâghusân. Na' poto sè ka rèng seppo korang ajhâr, kèng kapan sèdhâ pas èdu'aaghi, maka ana' nèka ta' ètolès na' poto sè korang ajhâr, tapè fayaktubullahu lahu minal barrin, ètolès dhâri kalompo' orèng-orèng sè ngabhâktè ka orèng seppo. Mangkana parlona adu'aaghi rèng seppo nèka. Dhâddhi salaèn faidana abâli ka sè sèdhâ, ka na' potona abâli kabbhi. Napa-napa polè, na' potona Ibu Hajjah Halimah nèka lambâ' ta' dhusa ka Ibu Halimah, pas mangkèn ghi' èdu'aaghi, adhu, sowarghâ kabbhi nèka ka èngghi. Èngghi, andi' dhusa saos mon èyahaulè nèka tadâ' dhusana. Napa-napa polè lambâ' mabhâghus ka Ibu Halimah, arabât, ngabhâktè, pas ghi' èdu'aaghi, sowarghâ kabbhi na' potona. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah maso' kategori al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Bâdâ è bâbâna sokona rèng seppo. Ketika mabhâghus masaè, insyaallah bi' Allah èpasaè. Ongghuwân kana'. Iyâ, ca'na Tad Holil, koca'na makè ghi' odi'na la nyala ka rèng towa, jhâ' kon parmatè du'aaghi, koca'na ta' ètolès ana' la nyala. Ètolès ana' sè ngabhâktè kor du'aaghi. Ongghuwân, iyâ bâdâ hadis, iyâ. Pas nyambit sèttonga. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu, pong embu' ghi' bâdâ tèng-bhântèngngaghi ghâllu. Kapan matè ghu'-lagghu' pas du'aaghi, bânnè sanèka maksoddhâ ka' èngghi. Nèka bânnè sanèka mafhum mukhalafah, sampèyan dhâggi' pas èpès-kèpèssaghi orèng towana. Pan matè du'aaghi, bânnè. Hadis nèka khusus ka orèng sè la terlanjur andi' sala ka rèng seppo, pas rèng seppona ampon sèdhâ. Mènta sapora kan la ta' bisa jhâ' la sèdhâ. Kadhi napa carana nebbhus? Bâdâ carana nebbhus? Bâdâ. Ponapa? Èdu'aaghi. Nèka sesuai kalabân hadis sè laèn. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima?" Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng seppo nèka sèdhâ, na' poto sè ghi' odi' nèka bâdâ'â kalakowan sè bisa èkalako sabâgâi kabhâghusân, ca'èpon Kanjeng Nabi, bâdâ. Alako bhâghus ka orèng matè nèka ghi' bisa. Kalabân cara ponapa? As-shalatu alaihima wal istighfaru lahuma. Kalabân cara adu'aaghi bân nyo'onnaghi sapora. Kadhi mangkèn nèka. Maka mangkèn nèka, Bapak Hasan Abdullah, bi' Allah ètolès raka sè alako bhâghus ka rajhi. Pottra-pottrana sè bâdâ è ka'dinto, ètolès pottra-pottrana sè ngabhâktè ka orèng seppo. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Bân polè, Bapak, orèng nèka mon la rèng seppo nèka èdu'aaghi, na' poto nèka bi' Allah jhân èpasubur. Èngghi napa èngghi? Mangkèn nèka biaya bânnya'. Mangkèn nèka biaya ebbhâ' sè èpakalowar. Kèng makè biaya mangkèn ebbhâ' bân bânnya' sè èpakalowar, bi' Allah ta' kèra jhân èpamalarat kalowarga kanten. Èngghi, èghântè èngghi. Mon pas mangkèn makalowar 10 juta, bânnè pas dhâggi' malem yâ 30 juta, ghulâ pas èpèsoè bi' sampèyan. Karna nè' urusan bâlessan nè'mat nèka ta' kodhu nè'mat sè padâ. Terro kadhâng korban arta kèng bi' Allah èberri' nè'mat sè laèn. Ponapa? Èparèngè sehat. Ponapa? Èparèngè barokah sajân semma' ibâdâ. Bânnya' bâlessan kabhâghusân. Contona, rèng Madhurâ. Ghulâ nèka man-kamman salalu ngabâlâ. Rèng Madhurâ nèka bi' Allah kan èpalaèn bân dhisa laèn. Ta' èngghi? Èngghi napa èngghi? Rèng Madhurâ bân Jhâbâ nèka laèn, Ka'. Anapa? Rèng Madhurâ nèka polana mon urusan ka rèng seppo nèka luar biasa. Sèdhâ 7 arè tahlili, 40 arè èsalameddhin, 100 arè èsalameddhi polè, sataonna èsalameddhin, 2 taonna èsalameddhin, nyèbuna nangghâ' pangajiyân, bân taon tèngghu. Rejhekkèna rèng Madhurâ nyolbu' ta' nyolbu'? Bânnè kèng soghi, kèng tekka hajhât, Ka'. Orèng Jhâbâ nèka rè'-bâri'eng bâdâ corona, bâdâ napa, è Madhurâ ghu bâdâ corona. È Jhâbâ nèka masjid Jum'at prèi, è Madhurâ, è Bângkès bâdâ Jum'at prèi. È Jhâbâ nèka Jum'at ketika corona rè'-bâri'eng masjid labângnga ègembo' kabbhi, labângnga èkoncè, kadur bâdâ masjid èkoncè labângnga. Adâ', jhâ' masjid ta' adâ' labângnga. Sabâgiyân, Ka', èngghi. Mangkè bâdâ labângnga ta' èkoncè, èngghi napa èngghi? Mangkana rèng Madhurâ nèka polana ibâdâ ka Allah, semma' èpalaèn bi' Allah. È Jhâbâ, orèng ajum'at ta' akocca'an nèka biyasa, Ka'. È Madhurâ napa-napa polè kèng ka masjid ta' akocca'anna. Asaka' è akocca'an, Ka'. Karo ta' ngèbâ surban. Ngoddi ghu'-lagghu' ajubâ'ân sampèyan, Ka'. Pola ta' bârângka' nyabbhâk dhing sapèna. Mon rèng Madhurâ nèka ghus-bhâghus kabbhi, Ka', èngghi napa èngghi? Amolodhân bân taon maghi berkat jâ-rajâ ta' kèr-pèkkèran, Ka'. Kajhâ' berkat rè'-bâri'eng è Facebook, nya' lettèk sajhârigânan nèdhâng. Bâdâ berkat kapan èpèkol dâgâla buwâ ghentang sè kèng barokah bi' Allah. Rèng Madhurâ bânnè kèng soghi, Ka'. Orèng è Jakarta, è Sorbhâjâ, andi' pabrik, andi' hotel, andi' apartemen, pèssèna miliaran. Pèssèna bânnya', ghâjina bâdâ sè 100 juta bân bulân, bâdâ 50 juta. Kèng makè dhunnyana bânnya', rejhekkèna dhiddhi'. Soghi mon soghina, èteppa'è panyakèt komplikasi. Ko' sapè nyegghâ, ko' embi' ta' bisa, ètè ta' bisa, wâ'-buwâ'ân ta' endâ'. Èghâbây napa pèssè miliaran mon sè maso' karo sè jhâghung bân ko' tahu, Ka'? Orèng Bângkès ghu andi' ghâji sampèyan. Orèng Bângkès nèka ghu andi' hotel, ghu andi' apartemen, ta' andi' pèssè miliaran, ta' andi' tabungan. Kèng napa sè lo' maso'a ka sampèyan, Ka'? Ta' èngghi, Bu'? Èangka'è ko' sapè, haram karo pèrèngnga sè ta' lowang. Mon tolangnga pas èthok-thok dâ' somsomma èpaghemmet. Èberri' ko' ajâm èkèl-kèl èkèkèdhi. Marè èkèl-kèl tolangnga èbuwâng, kocèng dâgâ ta' endâ'. Kocèng karo nyèyom nyèmpang sambi agrunggung kocèng. Cè' sarana kana'. Padâ karèna sakalè. Èangka'è satè teppa' ka rèng Bângkès. Bânnè karo satèna sè èdhâ'âr, Ka'. Makè palappana pas èyellap bân nasè'na dâi. Pèrèngnga panèka pakadâpor bi' embu' langsung èbâ' ka lumari nyangghu marè èkoraè, Ka'. Bersè, bersè ghâllu. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' dhunnya, Ka', kèng rejhekkèna samporna, Ka'. Lha sè malarat rejhekkè nèka, Ka'. Dhunnya nèka ghâmpang sarèna. Kèng orèng mon ta' andi' rejhekkè nèka lo' bisa, Ka', jhâghung sasabâ, 3 hektar jhâghungnga, kèng ghighina ngol-ngol, ta' terasa. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka bânnè kèng andi' dhunnya, kèng andi' Allahumma, Allahumma. Apa-napa sabâb? Rèng Madhurâ nèka mon urusan ibadah ka Allah, hol-ngaholè, amat salamet, santa'. Mangkana bi' Allah èpalaèn ta' padâ bân sè laèn. È Jhâbâ nèka orèng alako nè jâ-ngajâ, Bu, è Sorbhâjâ. Kol 3 malem nèka la jâgâ sè alakowa. Ngala' bècang, ngala' karanjângnga, ngala' bâkal kol 3 malem la jâgâ alako, Ka'. Kaulâ bân sampèyan kol 3 nèka anyar tèdung. Kol 2 maèn rèmè ghi' buru ghi'. Ta' jâ-ngajâ. Kèng coma rèng Jhâbâ. Tèngghu, makè alako sèyang malem. È kamma bâdâ andi' roma rajâ. Bhândhing bân rèng Madhurâ, Ka'. Jhâng-lanjhâng. Nèka mon è Jhâbâ romana rèng kampa nèka. Ongghuwân. È kantor romana rèng kasorang. Sakèng bhâghussa rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ makè asaka' akocca'an. Tiap roma bâdâ langghârrâ. È Jhâbâ, 80 roma sèttong langghâr, Ka'. È Madhurâ, per roma bâdâ langghârrâ. Tao, apa èpabhâjângè, apa ghi' kennèng ngalajângan, ta'? Sè pentèng kor la bâdâ langghârrâ ghâllu, èngghi. Samporna rèng Madhurâ nèka. Alako tengnga malem la jâgâ kaulâ bân sampèyan. Kol 7, nang-tennang, ta' èngghi? Mala bâdâ sè cè' tennengnga. Alako kon orèng mangkat kol 9, Ka'. È Bhângkalan, è Bhângkalan, Ka'. Mon è kanto lo' ngoca' tako' èambâ' molèna kaulâ, Ka', èngghi. È Bhângkalan èngghi. Sakèng dâri tennengnga, kèng samporna. È Jhâbâ, Ka', bâdâ dhâbu sanèka. È Jhâbâ rè, Cong, mon saarè ta' alako, saarè ta' ngakan. Lerres ta' èngghi? È Jhâbâ nèka mon ta' alako saarè, saarè ta' ngakan. È Bângkès, ta' osa saarè, sabulân jhâ' alako, paghuna dhâ'âr, Ka'. Pala ta' andi' sè ètana'a ngalèlèng ka tatangghâ. Mon ta' dhâggi' bâri' ngakan, jhâ' molè. Haram ngakan ètto' bân arè, Ka', èngghi. Sè pentèng kor la kowat jâ-ngajâ sampèyan. Kor la cè' kowat katodus la jhâ' molè. Bâ mon è Jhâbâ nè mon ngalèlèng ta' èbèrri' ngakan, Ka'. Mon è Madhurâ nèka èbèrri' ngakan, ta' èngghi, Bu? Bâ ta' èbèrri' apa la kol 8 sampè' kol 7 ta' molè, Bu? Makè tuan rumah ghu ta' mèkkèr. Yâ, bâdâ tuan rumah neng ngakan adântè' tamoy ta' molè kan èpakalowar kèya kaduwâ, yâ, èngghi. Ta' kèra Madhurâ nèka, ya Allah. Mandhâr bi' Allah èpaterros Madhurâ nèka. Orèng sè ghi-soghi ro, Ka', mon terro bhunga, larang, Ka', èngghi. Berlibur ke Raja Ampat, Papua, berlibur ke Bali, ke Malang, ke Bandung. Orèng ghi-soghina mon terro bhunga, abi' polowan juta, 50 juta mon terro bhunga. Kaulâ bân sampèyan bhungana nèka ghâmpang bi' Allah, Ka'. Tatangghâ bâdâ mokoddaman, hataman Al-Qur'an, èonjhâng hadir. Pan-dâpa' èberri' amplop tong-ngèdhângan. Aghâr sè molèya, Ka'. Dâpa' ka roma tadâ' orèng èlèng-adhing pas èbukka' amplop. Ka bârâmpa èssèna? 5.000. 5.000, Ka'. Kèng makè 5.000 ghâjâ' bân bhunga, ta' èngghi? Sampè' èciom. Ya Allah, alhamdulillah. Ollè 5.000, ya Allah. Pas ngoca', "Ollè 5.000, arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi' ollè cahaya èko." Neng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Ka'. Orèng sè ghi-soghi kassa' sajuta tadâ' arghâna. Kaulâ bân sampèyan 5.000 tèghâ èkamèmpè bhungana, Ka'. "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim." Allah sè matoron tennang ka kaulâ bân sampèyan. Bânnè kèng soghi, Ka', kèng rejhekkèna samporna. Bânnè kèng bânnya' lako, bânnè kèng bânnya' ghâji, kèng èberri' katennangan bi' Allah. Orèng sè terro soghiyâ kèng polana mon soghi nyangghu tennang. Anu napa makè ta' soghi mon mèskèn la tennang kaulâ bân sampèyan? Èngghi. Orèng mè' terro soghi, polana mon soghi tennang, mon soghi bhunga. Anapa makè la mèskèn mon bisa bhunga makè ta' soghi kaulâ bân sampèyan? Alako beca' karo Pasar Blumbungan, Ka'. Alako beca' è Pasar Kadur karo panompang ta' lem-nemmo. Ngèddhâ beca'na dhibi', Ka'. Padahal tèdungnge beca' nèka malarat, sokona è attas, cèdhekka è bâbâ, mè' ngèddhâ. Tennang. Jhâ' kodhu kèng pas marebbhu kalèncak, jhâ' nèko pangajiyân ngèddhâ, Ka'. Allah, cè' sarana èngghi. Ajum'at, khotib maca khotbah ta' ollè saparo, aongghu' bâllung kalè è bâbâ. Orèng sè bânnya' pèssèna kassa' mon malem meddhem nèka meddhem kol 8, Ka'. Kèng sampè' kol 12 sè cèr-kècèrran ta' marè, ta' lem ngèddhâ. Mèkkèrè debit, mèkkèrè kredit, mèkkèrè saham, mèkkèrè perusahaan. Kaulâ bân sampèyan maurip marè abhâjâng, ta' sampè' Isya ngerrok. Ternyata pèssè bânnya' ta' bisa mellè ngèddhâ. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè kèng ngèddhâ ètto'. Sokkori, Bu. Ngèddhâ nèka nè'mat, Bu. Mangkèn nèka bâdâ panyakèt ta' bisa tèdung, bâdâ mangkèn. Èngghi. Èghâbây napa pèssè miliaran mon tèdung ta' lem ngèddhâ, Ka'? Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè kèng lepas ngèdhâ, adhu. Jhâ' tana' ngèdhâ. Sè agu-onggu'ân rapo, Bu. Adhu, jhâ' mon la acara pas ghi' lagghu pas samalem atana', jhâ' maghi mella' amimpin, Bu. Nèka nyamana ta' andi' dhunnya kèng bi' Allah èberri'i katennangan, Ka'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka hebatta rèng Madhurâ, Ka'. Nèka saèna rèng Madhurâ. Ontongnga polè rèng Madhurâ nèka bi' Allah adâ' sè èberri' panyakèt ra-sara, Ka'. Adâ'. È Jakarta nè orèng nèka ghi' soghi, kèng ghâjâ' nyamana panyakèt, Ka'. Vertigo. Nèka sè palèng ringan. Ta' osom kè' cèthak mon è Jakarta, nèka vertigo. Èngghi, migrain. Kaulâ bân sampèyan ghu tao, jhi. È Jakarta nèka, migrain, dhi' apa? Vertigo, gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, stroke, jantung. È kamma, è bengkes bâdâ orèng andi' panyakèt pas nyamana nga' ka'iyâ. Adâ', Ka', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Adâ' nyama. Yâ, lebbi nga' mangkèn tako' èkabâlâ corona, Ka'. Adâ' sè èparèksa'aghi mangkana rèng bengkes nèka panyakèt adâ' karokè' cèthak. Tapegghâ. Ta' tao apa paru-paru, apa jantung, kèng la tapegghâ dâ' ta' nèng-anyar. Kè' tabu', tao apa jhâ' lambung, apa jhâ' emma, ta' tao, jhâ' liver kèng la kè' tabu'. La ta' ngartè apa asam urat, apa kolesterol kèng la ngoronyo, jhâ' ngengko', jhâ'. Wah, mon jâgâ abit gringging sokol. Ila ta' ruwet apa bhâi panyakèt kèng la pas nyagas kabbhi tambâna. Ta' ruwet èngghi, Ka'. Orèng mon soghi nèka posang mon èberri' panyakèt, Ka'. Èghibâ ka Juan ka Karang Menjangan, ta' bisa. Ngallè ka Jakarta, ta' bisa. Ghibâ ka Singapura. È bengkes, adâ', Ka'. Pola sara è Malao, èyallè ka Madâjâ. Dâpa' ka Madâjâ, matè. Iyâ kan tennang, Bu, ta' kèr-pèkkèran, ta' èngghi? Ta' wet-ruwet, Ka', nèka sè penting. Orèng terro soghi kèng terro tennang, kaulâ bân sampèyan ta' soghi kèng tennang la èberri' kaadâ' bi' Allah. "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim." Cè' karo ngajhi along-polong sanèka la bhungana luar biasa, Ka'. Padahal orèng mon sè ta' ollè hidayah ngajhi nèka ta' senneng, Ka'. Sampèyan alhamdulillah senneng ngajhi kabbhi. Hadir kabbhi. Iyâ ta' tao tako' molèna ko' pèsowè dhâggi'. Napa' kabungan marghâna colong Tat Holil cè' abiddhâ sang pèk-pèk. Ta' la ta' ollè ngarè' arè' ko'. Terros. Cè' padâna bhântang binè kakè, Bu. Terros. Iyâ, mon sè è bâbâ, mon sè attas nèko ta' apellowan bi' sampèyan. È attas dinna', Bu. Teppa' karè ngapa bengkes rè. Tèngghâl ngajhi nèka, Ka'. Èngghi, ngajhi nèka. Iyâ, sarèna ngajhi padâ mènta berkat nèka èngghi. Iyâ, mon ta' èberri' ngala' ghâdhing sampèyan marèn. Pon, sè bâr sèttong apa, Ka', ghi' bhuru, Ka'? Dulat. Fadilana haul mangkèn sè bâr sèttong, du'aan lil amwat. Nè, èsapora dhusana mangkèn, pon. Amin. Sadhâjâ bângaseppo ajunan padâ èsapora dhusana. Amin. Nèka sè bâr sèttong, Ka'. Sè nomer duwâ', birron lil aba'i wal ummahat. Dhâddhi ngabhâktèna na' poto ka orèng seppo. Pottrana almarhumah Hajjah Halimatus Sa'diyah mangkèn sè ngaholè nèka, èangghep na' poto sè ngabhâktè ka rèng towa kabbhi. Ompama lambâ' pas toman andi' sala, èsengajâ otabâ ta' èsengajâ, kalabân hol mangkèn nèka ètolès, ècorèt bi' Allah, èghântè'èn kalabân kalimat ana' sè ngabhâktè. Amin. Nèka fadilah sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', fadilana haul mangkèn nèka abâli ka ghulâ bân sampèyan, Ka'. Abâli ka sampèyan, Bu. Napa? Tadzkiratan lil maut. Paharomasa. Pan ngatèla' bhutona Hajjah Halimah. Tè iyâ, kana'. Lambâ' Bu' Halimah ghu ta' ghi' odi' 3 taon, satèya la tadâ'. Wah, ngoca' ghântènan, kana' sapa marèna èko? Lha, ta' èngghi kan paghi' ghântèn manossa, ta' èngghi? Nèka ta' kèra burung, Ka', èngghi. Ta' kèra burung. Kèng bâktona manossa tadâ' onèng, Ka'. Napa sampèyan sèdhâ kaadâ', ghulâ sè budiyân? Ngajhi, yâ, bâh, dâ' iyâ. Yâ, otabâ sabhâligghâ, sabhâligghâ. Pola ta' endâ' sabhâligghâ. Ghulâ sè matè, sè budiyân sampèyan. Pas sala kabbhi dâ' remma, Ka'. Ghulâ sè matè dâ'-adâ' dâ' iyâ. Entar du kalè la kalè patè'na dâ' enna' rèya. Mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor, Ka'. Lanjhâng omor sè barokah. Ghi' bisa nambâi amal. Bisa nyo'on sapora. Rèpot manossa nèka. Èkabâlâ matè, sossa. Padahal sè palèng sossa nèka mon ta' matè. Ghellem ta' matè sampèyan? Apa èkalakowa, Ka'? Omor tos 20. Padhèngal rabung. Ghighi la tadâ'. Ka babinè' la sengka. Yâ kan mon towa laèn, Bu. Mangkana mon la towa nèka bâ' lakè' dhung è langghâr, babinè' kan è dâpor. Arapa, Bang? Ngè pas ta' apolong, Bang. Adhu, mon la towa dâ' bâdhina, Cong. Mè' ta' apolong sè tèdung kakè, Bang. Nyambit, yâ, makè apolong adâ' remma'ana. Nyambit ana'. Yâ la apolong rapa? Lagi pan la apolong ghu ta' la amadâ' remma dhibi'. Babinè' kalowar dâri dâpor pas nyoca', "Lo' bisa, Cong. Orèng mon la towa jâ kerso'." Kerso' dâ' remma, Bang? Yâ ker-ker jâ ta' maso'. Apa èkalako mon la towa, Ka'? Panèngal rabung adhâ'âr ta' bisa, bhâdhân gheddur kabbhi, la ngoronyo kabbhi. Orèng la matè kabbhi. Pas sampèyan ta' matè kadhibi', apa èkalakowa? Tinggal torè matè areng-bhâreng. Sè pentèng ngèbâ Islam bân iman. Amin, Allahumma. Kèng kalabân hadir kamangkèn, torè, patatalghâ atèna. Matè, ya Allah, matè. Nèka 3 taon lambâ' apolong bân ghulâ bân sampèyan. Ghi' bâdâ, ghi? Mangkèn la tadâ'. Kèng nonggu ghilirân ta' èpangghi. Beberapa waktu yang lalu, ada satu pesawat namanya Sriwijaya dengan penerbangan SJ 182 dari Cengkareng, Jakarta menuju Supadio, Pontianak. Cuma 4 menit take off, 4 menit ngebbher di Kepulauan Seribu, pesawat itu hilang kontak. Akhirnya ghâggâr. Èberrita'aghi TV, "Sriwijaya hilang kontak." Emba pas ngoca', "Èbâ è dimma kontak kami èlang kadhuwâ?" Sèttongnga nyambit, "Tao, mè' ta' bi' tèng-antèng sè rajâ mon tako' èlang kontak." Sè koca' hilang kontak nèka ta' bisa èhubungi, Bu'. Bânnè kontak kadâ' iyâ rowa sè èlang bânnè. Ka', orèng sè bâdâ è pesawat nèka jumlana 62, Ka'. 62 nèka tadâ' sè sakè' sama sakalè, Ka'. Adâ' sè sakè'. Bahkan perasaanna persis bân perasaanna ghulâ bân sampèyan mangkèn. Lagghu' ghi' ka pasara, dumalem ghi' entara ka mantan, tello malem ghi' mellèya sapè. Persis bân pèkkèranna ghulâ bân sampèyan. Berangkat hat-sehat, arebbhânna ghi' bânnya', adâ' sè sakè'a bâgi sèttonga. Kèng mon ajhâl dâpa', Ka', 62 nèka atal-talan, tadâ' karèna sakalè. Nyaman ka malaèkat, ta' pot-rèpot sakalèyan nabu'na. Artèna napa? Manossa nèka mon la dâpa' ka ajhâl, ta' osa sakè', ta' osa kabâdâ'ân kadhi napa. Mon la dâpa' ka bâktona sèdhâ, sèdhâ, Ka'. Ghulâ andi' mattowa èrèng, mattowa èrèng ghulâ nèka asaka', asaka', Ka'. Mon neng è roma kan pola sakè', asaka' nèka. Kol 11 bâdâ tatangghâ nèka ngala' aèng abâ-kombâ. Emba mattowa nèka ètemmo nyandhâr ka bungkana pao. Ètorot bi' sè lèbât nèka tako' kèng nyagu lesso istirahat. Dâteng abâ-kombâ kol 12, pagghun ètemmo dhâr-nyandhâr. Polana abit ghâllu, curiga, èentarè tako' nyagu ngèddhâ. Èjâgâi ghârrâ, Ka', bâghellâ' sè matè, Ka'. Asaka' nèka, Ka', asaka' nyandhâr ka bungkana pao, matè. Sènga' rèng bângkès jhâ' matoro'a ghulâ, messenna ka sampèyan, mon ghu'-lagghu' asaka', sènga' jhâ' nyandhâr ka bungkana pao sampèyan. Ajiyâ mon èbâlâi pas dâi sampèyan. Enjâ' teppa' ka rèng apa sampèyan, Ka'? Mè' pas ta' nèng la bâlâi sè kowan. Mangkana ca'èpon ulama, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah." Kènga'è orèng bângkès, bânnya' orèng bârâs matè tadâ' sabâb, tadâ' marghâna. Kèng kabinterran, robbhu matè. Kèng kè' dâdâ, robbhu matè. Èkaghâgghâri po'lot, matè. Dutrèk po'lot, Kang. Iyâ, mon ngètong pas matè ghu maso' akal sampèyan. È bârâng, è laong compo' nèka ri'-bâri' kèng ayom-cèyom, Ka', matè. Sepeda motor nyèyom trèk, santa. Bhâsa cèthagghâ, polana pendarahan èghibâ ka roma sakè' Bâligâ nyangghu odi'â. Dâpa' ka Bâligâ, malaèkat ngoca', "Bâghellâ' sè èdântè', Cong." Panè sabâ' matè ènggi. Lo' bisa manossa nèka. Mangkana tadâ' sè aman. Sampèyan sè, adhu, adâ' sè aman, Ka'. Ghâmpang mon bi' Allah èpatè'ana. Ghâmpang. Ghâmpang sarèngghi. Kèng lèbât toron dâri tabunan, tapakpak, cèthak teppa' ka bâto kaadâ', matè, Ka'. Adâ' sè aman nèka. "Kam min sahihin mata bi ghairi illah." Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâna. "Wa kam min alilin asa hinan minad dahr." Bân bânnya' orèng sakè' sara kèng ètè'-dântè' ta' lem matè. Bânnya' ta' bânnya'? Artèna napa, Bu'? Sakè' bân matè nèka tadâ' hubungan sama sakalè. Bânnya' rèng bârâs matè mendadak, bânnya' orèng sakè' ataonan ta' lem tè-matè. Torot jhâ' patè'è, Ka'. Kan bânnya' orèng ka ma' sakè', pas ponakanna dâteng, "Jhibâ molè ghutè jâ, ta' kèra abit." "Arapa, Cong?" "Ajiyâ kopèngnga la kèro', è." Iyâ, mon ta' kèro' kopèngnga jiyâ pakkai jiyâ. Kopèng jiyâ kèro' kabbhi, Ka'. Èghibâ molè ongghu polana koca' kopèngnga kèro', dâpa' ka roma matè ongghu, Ka'. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca' sè matè. Bânnya' ta' bânnya'? Adâ' sè aman, Bu. Adâ' sè aman. Lè mandhi kanto torè ghi'-ghighi', bhâkal matèya kabbhi nèka lè. Ta' sossa masalah matè, Ka'. Matè nèka sunnatul hayah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap sè odi' pastè matè, Ka'. Setiap sè anyabâ pastè matè. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan anyabâ ta' matèya. Makè ta' anyabâ, mon marè odi' marèna matè, Ka'. Huh, teppa' karè ngapa kakè, Bu'? Wah, mandhâ emman sè èko'ana. Bhungkana paorè, Bu'. Kan ta' anyabâ jâ, Bu'. Kèng polana marè odi' matè, terrosa matè ghu'-lagghu'. Mandhâr bi' Allah dhâddhiyâ sango, Ka'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Kafa bil mauti wa'idha." Cokop patè nèka èghâbây mau'idhah. Nangghâ' pangajiân ta' kellar, ta' andi' pèssè, ta' osa nangghâ' pangajiân, Ka'. Paènga' matè, ya Allah, matè, matè. Insyaallah kaulâ ajunan bhâghus. Maso' ngatèla' kobhurân, ya Allah, bhâkal neng è dinna' abâ' engko' sè neng è kobhurân. Sanèka, Ka'. Ngatèla' kathèl, ya Allah, arèya sè ètompa' engko' budiyân, ya Allah, ta' kèra burung terrosa kathèl. Maso' ka dâlem kamar, lampu èpatè'è, petteng, ya Allah, pettengnga kobhurân, ya Allah, matè, matè, matè. Sè binè' pas ngoca', "Sè odi' jâ apana, Ka'?" Nah, ta' nèng terrossaghi, bahaya rèya. Pon, tello' nèka faèdana haul, salaèn ibadah, ittiba' li Rasulillah, dhâddhi du'a ka sè sèdhâ, dhâddhi ngabhâktè ka sè odi', bân haul nèka maènga' dâ' ka sè hadir jâ abâ' bhâkalan sèdhâ. Mandhâr bisa angastètè, mandhâr bisa atè-ngatè, sehingga dhâddhi orèng salamet sampè' ka akhèratèpon Allah. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ bhâsa sè mungkin èanggep kasar, saporana, Ka', ghi. Kèng aghâjâ', Ka', kèng aghâjâ'. Tèghâl jâ' ghâjâ'eng buwâng, sè tello' nèka kènga'è, Ka', mandhâr dhâddhi èlmo, Ka', ghi. Tèghâl, sapora. Laèn kabupaten, laèn dhisa, laèn tradisi, tanto laèn kabiyasaan, laèn bhâsa. Tako' ca'na rèng Bhângkalan la sopan, ca'na rèng Mekkasân tako' ta' sopan. Tako' ca'na rèng Bhângkalan la bhendher pantes, ca'na rèng Mekkasân tako' ta' pantes. Nyo'on sapora, Ka', ghi. Bu', nyo'on sapora, Bu', ghi. Ala. Terros, korang, Bu'. Iyâ ngonjhâng polè, Bu'. Iyâ pidato jâ ma' dimma sajjhâm, Bu'. Mon saarè èkamanto bânnè. Oh, èngghi. Ngèrèng pas tutup, Bu'. Asllina compo' lo' toman nodubân tokang bukka' ngetthok ghulâ, Bu'. Pangajiân ro, Bu'. Tokang macana Fatihah, mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân barokah. Amin. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وأهل سلسلته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والعلماء العاملين وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة الروح حجة حليمة السعدية otabâ Riyama binti Rawi عند القبور وأصولها وفروعها وأهل سلسلتها وإلى جميع من انتسب إليها عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، وبراءة لهم من النيران، وفكاكا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Asareng. Sallallahu rabbuna. Sayyidil mursalin, alihi wa sahbihi. Al-Fatihah. Nyo'on sapora, Ka', ghi. Sapora'aghi, tako' bâdâ bhâsa sè ta' saè, masakè'. Bhunten, tadâ' niat masakè', Ka'. Èngghi, mandhâr bi' Allah tapangghi polè neng laèn kasempatan. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.